Roime kegima urubono turagendere kubwatia nemono asobo chori buraye busyo nabo igona bari barachikorigia ebiroge byogotigana nayo nikobono mogoko nyara kubwatanse ase skuru eria yoboroso ya ITTDOK kubwatekana no mo chengo bagokorekana buno moyega asoko nyara gukora obokorri bwemeremo mwalimo yomo oyubono korre ase bokorri bwaja seka kemyaka 34 gose 34 years nabo igoni gati abayibuli wana bwatane bande bekera na sensemeyo ase sko yaye anemona sobo korri bwaya sogo sira mangana tisemi nabo igo na sensemelie yo kunyara gokinye chimbo chi abande mona tokumanyigwa no muri kito dipona asanya Nigobo mogoko monene himeje sukuru yoboroso ya ITT asumuje gabo mwalimu monene Aselieta William Michie Kanyamoti oyubona kogenda omoti mukukuru asobo korliwe serikali maiga yege kakie myaka 34 Nabe no mwalimu ase myaka 34 ya etire ono omoti enyoyo italikia 33 omoti enyosta golida yande ngendeka Owa matobu ya mona baibuli ase myaka menge nigobono bwa mwire chinga kichingororo goikirania magenderero ase skuru eywe myaka 14 ya etire nabe no mwalimu gaiga abayibuli babere bakombwatesia abari babere bakombwatesia community yabere kombwatesia esawuriyeyo wagajire birazi byaere tutugete chombe bake sukuru garia gusangane ya mata yaye nigo bamotogia asoko banomokia asebego bamubolia anyale gotamere kanisa asa matukati galete omusambale karago zaka akone community na akore gasiye kanisa na mono gwakire musayi ya mono kasayons segumano mutokiriam ono iga kwalitaje ne kwairanireka egento bwene tokora choini kwaya bono akwenda senga akore asenga akore yesu alinga alindikora yare tano mogako korre gasengia kuna twasomere gocha twanya gosave school fees rero bere role model yeito na ne hero na nda gotigara ko be graso mu magweito digo bano to gotenya sai ya mono aso this part we have come it's by its grace bono genra koranya sai to muevo bani no kwata chinga kichons aboroki wa be skuru yebo igonti batigiri magega Shadrack walimu wetu ustaza moti nzuri kwa kufundisha mbali na mtu mkarimu watu wote. My name is Vena Mayaka. I'm in grade 6. Today is the birthday of the head teacher Today is the special day to all of us, the head teacher and the teachers. We thank you, we wish you all the best when you are at home. Thank you. Nonyana boniga bali bagokero murobireyo asaba motogia kuralio murembe. Nilikuja shule hii miezi miwili iliyopita. Katika hiyo miezi miwili nimeridhika sana kufanya kazi na Bwana Nyamoti. Umuntu ndarenga n'umuntu ugwate enkoro ya moya abantu yobogambi na endo umuntu ugwate enkoro yo wanja n'abantu bonse na abande bali twatigaire we continue working wona Nyamoti atutigire togenderere with the same spirit yokonya abana Asa baibuli boigo bagochingira bokoreri bwayo bya gochia sebinyoro anena sogosegeta chisemi ogerire pake kinyoro giakinire kurwe kuragachite gaigantu bwata abanyagitari gweta tubwata aba engineer tubwata abarimu bandi na barabu baro batigaira se skuru yega begi umufano ye egere abana baito bagendere na into twara matunda mayambya kiagera gabwata moyo muya na bana tariko nyagoserio obyo igagoserio omwana na ndorengererio tebanga bamintu ese yakongire baka abana basomire baka no yona ndo tsari cyagosoma ikiri bono so basomire baka nenjira nkororokana na mundigire liga igango ogete nande ngo tebanga abantu bamuire kiara umwalimu Nyamoti na marubu yabwa yekera gucha gokora musako emechime asa abana bali batari ko report ya school obeire nko marugo fuatilia abana emechime bali babu batari wike school kuri meye school yoboroso ya ITT gotoke ward yabogeka litera nenkoro kwa Dipon Asanya